Менің атым Есен Тұр, Текес аудандық мәдени мұраларды көргізу бөлімінің қызметкерімін. Қане көпшілік бұл қызмет түрін бірлікте көріп шығайық. Ол болашақ ұрпақтардың тамаша үйрену ортасы, тәлім-тәрбие базасы болмақ. Ол өткен ғасырлардағы мәдениет адамдарының ақыл-парасатының туындысы. Ол тарих сізге таныстыратын алтын ашқыш. Әкесінен түстіңіз ба? Ой, келдің ба? Келдім ғой. Етаптан әсіратындар ма? Ә. Мынау не? Мынау дегеніміз сақарасын тас дейміз. Бұл таң дәуірінің соң дәуіріндегі сақарасын тастары. Бұл Текес ауданымызда сақарасын тастары ең көп байқалған аудан дейміз. Қарап тұрсам, мен мұрны, көзі, құлағы. Біз келдік. Келдіңдер ма? Келдік, әзір келдік. Бөлін тала суық па екен? Әсі. Ha, çünkü ben son senle ana. Usta ne tema kız tanıp kırıyorsun? Seyir buramız be. Ne çalışın tak bir mi be? Ko, sen de ho ho, ko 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 我这样看不到，哇！连贯的，噔噔噔噔。声音要求都垂直，慢慢练。你给我弹一首曲子。Өлең, өлең тамақ ішінде, бол тезірек. Менің отбасымда 5 адам бармыз. Қазіргі шешемізбен бірлікте бір семьядамыз, екі ұлым бар. Бұл балаларымның енді бұдан кейін де тіпті де жақсырақ оқып, енді өздерінің екеуі осы семьямыз арасында бір енді ынтымақтықты, береке бірлікті сақтап, жақсы отбасын тіп құлшынамыз деп.